Ya, bujur man kam anak beru kami, Guru Singa mergana. Jadi, nungkun kami kam kaka kami Sitepu mergana. I bas kelepesen turang kami beru Guru Singa, reh enda anak beru kami Guru Singa mergana, uga nge enda kerna perpulungndu nina. Yah, kami pe kalimbubundu tegun puang i bas jabu enda, si je enggo je si lenga kari dapet e. Bujur kalimbubu. Ya, anak beru kami. Jadi asa si enggo kami seh jenda enggo me enda gelarna kami pulung. Ndapeti ka kari si arah pudi. Ia, man bandu anak beru kami. Kami Guru Singa mergana, ras kaka kami Ginting mergana, Sembiring mergana, seh ku kalimbubu kami, seh ku puang kami, enggo sada kata kami. Aturkenndu. Bujur impal, kami anak berundu, uga kira-kira enggo me kami je kerina idahndu e? Tatapndu kami anak berundu. Bage, ya, adi bage. Siajar-ajaren kita kerina kita anak beru. Janah erpengguru kita man kalimbubunta. Sope langa sibenaken acara enda, lit pe kami payona siban be pertoton. Apai kam pertoton? Sipersada ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kerina waktu-waktu si berekenNdu man kami, aminna gia i bas paksa enda, Tuhan, waktuna ka kami erceda ate. Tapi ieteh kami, Tuhan, maka i bas sada enda Kam erdahin ngaturken kegeluhen kami, e me arah kinibujuren. E maka i bas paksa kecedan ate kami pe, Tuhan, tetap kami ngataken bujur, sebab kerina si terjadi enda arah kinibujurenNdu nge idalankenNdu. E maka i bas kecedan ate kami i bas paksa enda, Tuhan, i bas kerna orang tua kami enggo leben ngadap man baNdu. Ate kami sebagai kalak Karo e mekapken runggu i bas paksa enda, guna ngarihken kerinana, Tuhan. Iendesken kami dage perdalanen runggu kami enda ku bas tanNdu, Tuhan. Kam masu-masusa. I bas gelar Jesus Tuhan kami, reh kami man baNdu. Amin. Dage, siamati kami kam kalimbubu kami Tarigan mergana ras temanndu sendalan kerina. I bas turangku enggo ngadap ku Dibata. Enda kami anak berundu langa bukeri kami. Mungkin erbelas kam sitik kerna turi-turina enda, gelah kerina sangkep geluh Tarigan mergana, banci kari lit sitik gelarna ieteh kami, sebab aku sendiri pe e denga kal ngeseh jenda. Jadi, enda me lebih si pertama, mungkin kam kalimbubu kami turikenndu lebih sitik saja, gelah silanjutken kari turi-turin perdalanen turangku. Deh. Piga-piga bulan terakhir enda, nande tengah, i tengah jabu, i Kota Baru, enggo kurang rusur sehatna. I bas tanggal 25 Desember sempat kami reh ku Rumah Sakit Dustira, idah kami nande tengah enda enggo labo kelekepna. Kenca tahun baru, lima wari setelah si e, reh ka kami ku rumah, enggo terakap. Megedang kel ukur kami anak-anak, bage pe kerina kempu-kempu. I bas wari Jumat, lima wari si lepas, reh kalimbubu Guru Singa mergana i taneh Karo nari, ndapeti temanna sendalanen ini jenda ersada arihna, maka reh nge ia ngembahken nakan ku rumah gelah malem kal penakit bage ate. Tapi kesah la kepe tertagangi. I bas erpagi-pagi ndai, kami pe bagi tersengget, ertelepon turang. Nandenta lanai lit turang. Lanai kal keri kami kalimbubu. Rempet kal gagak kami medanak ernen kami. Tapi bage pe, lit pedah-pedah nande tengah enda. Kesah labo tertagangi. Kune berkat bagi aku, nakku. Pedananlah maneh-maneh. Bage nina nande tengah enda man kami, man kalimbubu ras puang kerina. Bage me tenah nande tengah, gelah mutehndu anak beru kami, bage pe kalimbubu kami kerina. Enda me si man cakapenkenta i bas wari sendah, guna silaksanaken i bas wari si pepagi. Bagenda me turi-turinna anak beru kami. Maka beluh-beluhlah kam, natang-natang kami, numpak-numpak kami kalimbubundu. Lah banci metunggung dingen pehaga kami kerina kalimbubu. Dibata nidah kami. Enda me anak beru kami, terusken dageken. Bujur. Adi jingkangken dingen kesah kula kam turang. Adi rendeken sora pe kuidah enggo bage perlo turang. Oh, si mulih karaben. Aku ku ja mulih ku gundari, i ja ndia inganku ngadi-ngadi. Latih kal bage suari ras berngi. Rukur pijet si la erngadi. O si mulih karaben, sirang ras kena ercakap aku la radu. Hari-hari jine la kureh teman Karo mama Karoku. Adi jingkangken kesah kula mama Karo metami. I bas wari pepagi, emkapken wari Jumat tanggal 27 bulan 1 2003 enda, i jenda pagi ibuniken turangku inganna ipandu acara peradaten pagi cawir metua pedalan maneh-maneh ras morah-morah. E makana acaranta pepagi jam 7 erpagi-pagi ngukati kita bas ingan enda, Jam 7.30 i jenda silakoken nangketken tudung turangku. E maka jam 8 sibenaken runggu pedalan adat, ras seterusna sampai dung. Tepat i bas jam 12 kesahken kita. Janah jam 1 siserahken man runggun gereja, terus enda pagi ibaba runggun gereja ku acara anakku sampai kuburen. Janah pepagi kalimbubu kami Tarigan mergana silih, ia rose pagi erbulang. Kam impal kami ertanda-tanda kam. Janah kalimbubu pe ikut ertanda-tanda piga-piga seh puang kalimbubu, puang nu puang ertanda-tanda kam. Enda banci si enggo catatken kami anak berundu. Oh, si